Ndi manja awiri tikulandireni nonse kumene mukutionera pa kanema wa MBC TV. Lero ndithu ndi lachiwiri tsiku la mtengo wapatali kwa basi limene sojauta atipatsa. Dzina langa ndine Steven Dakalira kukulandirani ku program imeneyi ya Timvetse pompano ndithu pa kanema wanu wa MBC Television. Timabwera ndi kumatambasula nkhani zikuluzikulu zimene zachitika mdziko mwathu muno, nkhani zopatsa chidwi. Ndiye timabwera pano ndithu ndi akatakwe amene amatitambasulira kuti nanga timvetsetse bwinobwino nkhaniyo monga mmene dzina la program likunenera kuti timvetse. Ndiye monse tikusakagandiwa tiwalandire bambo George Kasakula amene tili nawo mprogram imeneyi. Takulandirani tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi bambo Humphrey Mvula, mmodzi mwa akatswiri amene amaunikira ndithu nkhani za ndale. Ndikulandirani manja awiri bambo Mvula. Zikomo kwambiri Dakalira. Zikomo kwambiri. Ndithu ndiye nkhani imene titsekulire bwalo la lero lino ndi nkhani ya misonkhano iyo ya zipani yokonzekera ndithu chisankho cha chaka cha mawa kapena kuti convention. Misonkhano yayikulu imene ndithu zipani zakangalika kukonzekera. Komanso tamva ndithu dzuloli timamva kuti ngakhale ku Malawi Congress MCP mtsogoleri wa chipanichi amene ndi President Dr. Lazarus Chakwera atsimikiza kuti iwo ndithu akachita nawo contest, akayima nawo ku chisankho cha mtsogoleri tikhoza kutero, akapereka ndithu ma nomination papers. Tiyambire pamenepo nkhani ndikuti kunja kwacha titero mwina bwana Kasakula. Kunja kwacha ordinarily ni nkhani yabwino imeneyi. Kuti zipani atsogoleri even a president akudzichepetsa kuchita submit ku anthu kuti ndifuna ndipite convention, because at the end of the day ni renewal ya mandate at party level. Ni renewal ya mandate uli pa party level zuthabwachi kuliwo rank and file amatero pa chisuku. Anthu onse osapata chipani cha MCP makamaka azitsogoleri anthu uyambira pa ground kaya kuli ma branch, kuli ma area, kuli ma constituency, kuli ma district, then ma region mpaka na executive koseko adzabwera nkukhala pamodzi nkunena kuti tichite convention. Manena pano kuti president wa dziko lino Malembe Residence Kamuzibanda angwazi ankanena kuti convention ni parliament number 1. Parliament imene amakumana aphungu ni parliament number 2. Amafuna kuti anthu ene yake chipani ose rank and file, also just the elite amene mwasankha kale ma MP kukumana nkumakambirana iyayi, koma ose akumudzi kankumudzi kankuchani pena pali posa dziko lino abwere azakambe zawo ku chipani. So ordinarily ni nkhani yabwino kuti zipani ziunena kuti tipange ma convention. To me the critical thing is mmene apangire manage ma convention amenewa kuti kodi apanga take ma decisions otani nanga is there going to be democracy. I'm happy mbeleze kuti a president azichepetsa akatenga fomu yawo afira anatiuza a chairman a convention akenze nsukwa kuti zachitika. Komano the emphasis kodi ku MCP ku kulibe wina amene afuna challenge president angokhala awopera kumjira njira iwo ene akanena okha kuti ine lusi ndikuopa ngati pali ena musaletse anthu abwere azati challenge kumene kundikukhala kumene kundikoti mati munthu wa democracy chifukwa akudziwa kuti anthu ene ake kuti niyo nikavokoma mandate yanga kuti nikakawina obvious akawina koma kuti ndivokoma kuti ndiwine kuti anthu anikhulupirira pafunika wina wake mpikisana naye. So the question is kayabwera kayasabwera tiziona mmene atipita kutsogolomo. The interesting thing ku MCP nkunena kuti maudindo ngati vice president pali likukumwe anthu, maudindo ngati secretary general pali likukumwe anthu pene ufuna maudindo amene andi tikumaona kuti maforum kuti campaign yatentha ma supporters usupporta koma uyu ndiyo nkhani yabwino chifukwa ndiyo democracy. So zukhala bwino ukakamba nkhani yakuti pipi tikuva zambirimbiri. To me it's like the opposite of what's happening in MCP, because kuti pipi process imene inachitika inapanga denti chipani kwambiri kuti anthu ena mchipani anachoka. So the convention izachitika, but we know we do not be as hot. You gotta call people like Anankhumwa alipo akunena kuti ndi kuchallenge ana president
because amafuna president and others that DP has fired. Chimene chimene chudana ulitsa komabe ngati panga bwanji. Now also clearly angofuna kabengera stamp a president Abale opuma apita mtalika amene afuna abwerereso kuti mwina imene awo chisankho chaka chamawa. So kumeneku there is that feeling kuti this is the democracy nini kapena nzongofuna ukapanga endorse. Komano tiona as the process goes on. Ngati unakata tuluke nkulona kuti ayi APM inifuna kuchallenge tichallengeani. Amene zoakitsa because people like Manamvega really kabisa na president. Even amena machuka pakati hapo Adora Kabambe, former Reserve Bank governor, now also bano awopa. Now to me that's not democracy. Even Bright Saka, Western region, now also amoneka kuti president ofuna kwambiri. Komano banoba abira rangona kuti ndima osewa nasiya. So to me convention ya DPP suti ndio tikabena kuti we should expect much. Because it looks like ingofuna kuti kapange indosi abita mtaleka. It is kwemzibi kumene kuli nkhondo kumene kuli very interesting. I mean OSG 7 people ngati sili kulawitsa vice alesa ango kuti vice kula nsukwawo pakali pa nazaona olemekezeka zikhale nazaona so speaker anyumba ya malamulo nawonso akutamanga kwambiri then nawonso kuti anduna nkhangati anduna information akunkuyu aliso mulaini then paliso mkulu wina amati vitumbiko mumba engineer nayenso wangotulukira wabebetsa kwambiri pa ground ipo. So nsunona kuti zikupereka kuti convention ikabwera zikathapachi. That's how a convention is supposed to be. Anthu muzuko pakuti tsono kumeneku bukakhala bwanji. Anthu osewa afuna kuti ndo mmodzi akawina munthu mmodzi nanga masupporters awo akazitengera bwanji. These are the things that make conventions exciting. Also the convention ndo mupita mwakopangala mstampa zinthu simakhala. Maybe ndimilepo mutana kwa thaida. Avula ndiradini. Okay. Akulandiri bonena kuti nditu zaka 6 city. Tidakalipa ufulu dzilamulira going into 61. Democracy yathu tikuiona motani mena kunenera kuti ma convention ndi amenewa zipani zakangalika. Koma wena akukhangati kuti mwina kukangochitira maumboni imene zionekera kunjako. Muyi mutani. Ndi yanke mbali ziwiri. Ndigwirizana nawo kasakula kumene alankhula kumene ayendako. Ningolowa mwina ndi mwina. Chabwino. Choyamba ndi convention ndiye parliament yaikulu, nyumba yaikulu. Chikwa zipani zonse pa convention zimabweresa ma delegate kuchokera kuma area. Ena mati ma 99, ena mati ma 15 kuma constituency so kuma area anthu oyimirira then amachoka amabwera amachoka constituency mwina 15 mwina opitirira bembe kuma districts kuma region. Ndeziko anthu andala analigawa ma political districts, ma political regions ndiba. So anthu aja amabwera pamodzi ndikusasankha atsogoleri a chipani. Pamene paja ndipo mabadwira a president, a vice, a secretary general ndi mipando yonse imene mungayi anthu angayitame nayo pamene paja ndi amasankha. So ndi nyumba yofunikira kwambiri and opanda convention ndi kuti zipani zonse zimayenda. Ndi that convention imene mapereka mandate ku National Governing Council or ku National Executive kuti azikumana aziyendesa chipani. Kumama nenaso kuti muna azikumana aziyendesa pamene asamwa aperereso ku convention kuja kuti convention ikapase mandate. So ndizoona kuti traditional party imene ndi ichulinga traditional party one chipani chakale kwambiri kati MCP imasatira za ma convention because history ya MCP imene inadusa momwe munkhani ya convention ilibe founder syndrome. Kwa anayamba tikakumbukire immediate omaliza anali mwina otonchirwa ujo nkata be iye anazaperekera kwa Kamuzu ujo kwa Kasungu Kamuzu anapereka kwanda chakwamba ochokera ku Nsanje kwanda chakwamba anazaperekera kwa John Tembo John Tembo anapereka kwa Chakwera so ilibe founder syndrome ilibe umwini kalangati business kunena kuti ayi inchamuntu. So titabwera madipati 30 years ago kunabwera zipani zambiri koma zimene zivuto ndi limodzi zonse kupanga share denominator imodzi kukhala ndi founder syndrome. Ndimaona kuti chipanicho
chidayamba mwina bwinobwino koma azi nthawi inadusa inapezeka kuti chikukhala ndi umwini kuti chafodi ichi njamtundu wa chihana ichi kuti munthu ufune upando wawo wajani wa president osaupatsa sangaupase unless ukhale nzina chihana ukhale nzina chihana nacho kako UDF chimodzi kako pipi kwina kuli konse mwana kuti DP amene DPP ukhale muthalika sungaone chifukwa chipani cha DPP chidachoka mu UDF yes 2004 history ya DPP kulibe I mean kuna sunganene kuti awo adakhala pansi kukhala ndi chipani kufuna kuti chipange chakuti koma ana ogaukira kuchoka umukawa mwinawo so ndawo zina akamakhowa nkani ya section 65 ndimatandaona kuti inu unabadwira section 65 yes so uko ndikwa ngoyamba apo so tikanena za convention apanga set tone yabwino chakwera because azichepesa look analibe ndiya president aziko lino ndiwe timene nayo ndi mphamvu nazo mwina akanazungulira anthu kupanga endorsement ndipo ndimafuna nditero umene kunena kuti president wa dziko alikale ndi tuma privilege ambiri andi chovutika kuti akadzichepetse mpaka akafika kuti democracy kukasaina masignature chifukwa chani kufunika kuti democracy mafuna choncho mandate uyambire pamene udayambira unakapanga unafusira chino ya president wa chipani temu yako yatha wena kuti upiteso ukafusireso chito ija kuti onda kugira zaka 5 zadusazi tsopano ndikuti ndiyeseso zaka zina 5 chimodzimodzi chakwerawo akanafuna pokhala president anthu ambiri nduna zawo zonse zija zikanakhala zikupanga endorsement koma panga resist temptation yokhala endorsed by anybody and anthu ena malankholo apo pa misonkhano nthawi ina alipo yaife tifuna chakwera athu ndomwewo sanankhepo sanafunepo kunena kuti aine anangoyankha kamodzi kuti posachedwa apa mukandisankha ku convention uko ndipitiriza meaning mukandisankha meaning that he is still respecting democracy kuti ine ndisangozipasa kuti likhale udindo so ku-FCP uko ndikukhulupirira kuti kwakhala competition and normally mene zikuonekera zikhala competition ndilankhule ngati wandale kungoti mwina normally anaipanga announce convention iyi ataipanga announce sanayipase ma guideline kuti wani kukhala convention siku lakuti anthu atenge mafomu a nomination siku lakuti azabweze siku lakuti komiti yaikulu imene imayendesa kuunguza za ma nomination ija imaunikaso ndi anthu achakavomerezedwa ndi amazololedwa kupita nikapangeni kampeni so iwo achanangotchula date ya convention aliyense anapita kukapanga kampeni the problem imabalalisa chipani chwa anthu pa kampeni zambiri zimalankhulidwa zonyozana zogwepana zopanga zinthu zambiri so you cannot allow that process to go on for a long period because by August mene kuzakhale convention mina izapezeka kuti anthu adanamo kwambiri kati muti simakokana kwambiri so you allow a limited period within which people can campaign. You also allow zinthu zimene zingachitike mu campaign kuti aliyense akhale ndi equal opportunity sakhale zonena kuti amene ndi ndalama pambiri ndiso pano iyeyo akamwaze zinthu zoopsa kwambiri chikwatanga mukhozopezeka kuti akasakula is the right leader kwa mwina alibe ndalama exactly so you don't allow that kind of process to take place so mwina that's one dent uko kwina ku DPP uko silinganene kuti munafuna kupanga convention because I don't think they keep on changing the date 1 2 wakhala nkhondo yosakhala bwino paka ena adachotsedwa mu chipani and eventually panopo anthu ena asunthidwa maudindo so zimene ndi rigging because you're saying uyu ate masapota uyu so amene asakhale pa mpando opanga influence anthu amene ali kumusiku so zimene zisakhale bwino ena alesedwa kumene ena achosedwa chipani panopa sadly kandiyizana anthu ena anaziwa kuti afuna iwo kwa iwo afuna ataima APM yekha basi and sad anapanga msonkhano
kungurudu ku weekend yomwe pamene asogolera machita kunena kuti yayi ife pasakhale munthu amene angapikisane ndi APM amene afuna kupikisana ndi UTM APM achoke mchipani muno akayambe chake. That is true draconian ndi mtima wasakhala bwino chiwana si umene umene akutuluka chiwangata APM afuna kuyimaso wina aliyense amene akufuna yima amene anisogolera wakale avomere kuti you be challenged by anybody who is aspiring. Yes. And those that were aspiring, MDBB, they are fine gentlemen and women, there are men, most of them. You look at the Pasaka, fine person, Kabambe, fine person, fine person, Manaveka, yea. Day and day and a man and if they allowed that fair contest, I am at our Karuza per convention, I suppose I cannot you but they would have allowed the popular will see the Wasaki if they have preferred. But then it also has an advantage put onto Aganaganizira put onto the part of the succession process of Sogoro, which is the Karabin. Kongo see the vote. Then the Panisinas, I don't know the Karima convention. I know over 40. It has moved convention now, 4 times one, and they're not talking about it now. I think the Panisinas, we don't know when. Come democracy, you have a convention, they see there are when a Democrats was banned. Chabwino program yake ndimene ya Timvetse kukufikani kuchokera kuno ku MBC Television ndithu mukutiwoneranso pa MBC Digital ngakhalenso ena mukutitsatira ku ma community stations amene tinawo pa Abale osayiwalanso ngakhale pa MBC Radio 1 mukutimvera bwinobwino. Ine ndi Steven Dakalira ndili ndi George Kasakula komanso Humphrey Mvula mu studio muno kuunguza nkhani zikuluzikulu zimene ndithu zamanga nthenje mdziko mwathu muno. Ndiye tikutero kuti ma convention ndi amenewa. Tisanapite ku nkhani yathu ina yachiwiri tibwerere ku nkhani yomwe ya ma convention kunena kuti ndithu founders syndrome yomanena kuti ayi chinthu chinjanga ichi ndipite nacho ndiyende nacho. Tingathetse bwanji mchitidwe umenewo? How do we break this kind of syndrome? Ndibwere kumene kuchochi. Ine ndikuona ngati kuti tisavutike kuti tingatisi bwanji Steve. Zimatha zokha. Anthu amaona kuti chipati chino I think ifeyo as long as zinalako siwe Mutharika ka siwe Chihana ndiye kuti muno sungapita panapa liponse. Ndi anthu amachisiya chipani checho chimatha chokha. Andi ndati muone history amene zinambira history yake. Afodio kala UDF kaya DPP makamaka zinazi. Yes. Pang'ono ndi pang'ono anthu amambozi taya upeza kuti parliament kucha kuti munene mmene apangira reform afford chisankho choyamba mzo 1994 amvula akudziwa. It swept everything in the northern region. I think in those days kunali 33 seats. It swept all the 33 seats in the northern region. And even madera mwina chimakhala kuti chili ndi anthu pamulanje apa there was strong afford presence led by Reverend Galeso and Reverend Peter Galeso. Yeah. Odinga Chifi. Exactly. It had very strong journey. Komano, when people see that Chipani Jijitu, I think Chabanjaidi and Yafuna Udio Komapako would implement Mafudayo and Hamachisia. Kujoina Zibanizin as Venezuela would zone Saudi Zibe and being that Imeneyo. MCB Ghana County in Ali can would Kabina Dr. Banda Wapita, Tiangana Abale Agandodo Ndani Mwina Pampweza Data. Kumajina kado 6 years ku opposition. Osata Chibanisha, Paganodora Somboma 2020. So Zilona Zosafunika Futika Nazo, Fazima Tazoka. Brother Money, for example, DBB. Can you get independent? A bit of Tarika couldn't imagine letting it go. I mean, it's take. Poyamba, we need to see. There are what is Zujiga to see I did. And Paganima Tamanga Urani Bill draw. No, Nima. No, some Magani, Tutamangisan, Guatamangetsa. So, founder syndrome, the Minaga democracy. Komano, she must have said Jody, Ziri was banning on the MCP, she managed to be Venezuela. That's why probably, Chakaudi Shalimba, how you say, Osata, for an old winner, Ali Samati, MCP, and come to. I mean, Titenge, Noraza show, and Magamba last week.
palibe amene amaziwa kuti adokotala zachakwera adzakhala chitsogoleri wa chipani cha MCP anali munthu wa chalichi timamuza munthu wa chalichi tikamapanga mafunction komwe ngati a independence celebration chani basi pupeti molera achakwera aulalika pa 6 July kampachani pakomesa apa kenako aike mabodi bodi yakuti sports council chani zimene timadziwa zonena kuti mu mtima muli ntonera kuti one day ndizakhala ndikapita kuchipa simadziwa tinazindikira mwina 3 months 4 months before convention MC kuti akuti achakwera aufuna kenako yesu ufuna kenako pita kucha nkukawina don't them kukapanga pass button kwa hiyo kuti sono ndinu mtsogoleri basi matsogolera chipani ukaima MP wao wa malembo kukasiya wina parliament 5 years a leader of the opposition good performance. I mean, he was able to dissect things and amara agamanga set of the national address age. We don't know about Mamutu. Dibo and Karabas and the team yake and analyze and that team was with this powerful response. That's how Malayan said probably Kaya said don't do color president. So zimene mafunikira zithu anthu azindikira mzipani kuti chipani mchanthu pa ground masapota zanyaga chipani ndamene ali ndu amachipangawoni komanso kwakhala zinthu za leadership osakhala ndi mtima wonena kuti iyayi koma awayayi koma sizimakhala bwino zimenezo chabwino ndisanabwere kwa Mvula ndibwerera kumene ku George yes wanena kuti yayi pafupifupi maudindo onse amene ali kumene ku Congress aoneka kuti pabwera makandidate ambirimbiri tinene kuti imene ndi democracy kuchita mushroom kapena kuti anthu akhale mantha kuti ayimina ukhala olimbira na msuzi umeneko the democracy komanso it also shows kuti the party is attractive the brand is attractive if everybody wants to compete and be secretary general and be vice president and be whatever kuti maudindo ambirimbiri anthu apangana compete umeneko even udindo unono wa director of youth pa anthu ambirimbiri achinyamata amene afuna kuti ayime nawo ndikumuona mayina very solid individuals so it shows that now obviously the reason is because it is in government. So it's attractive. It's good to be Secretary General Chipani George Chimbuma who didn't want to be Secretary General. Komanso, per vice people, it's also good. You must also remember, Steve, probably people are also seeing in 2030. 2030, the president will retire. Both Malamulo Adiko, Komaso Malamulo Chipani, MCP. 2030, the president is going to retire. This is his last election that he can stand. Both the president, Komaso, even you could MCP. So probably, I mean, I vice, for example, our owners business, 2030, as we said, MCP is open. I mean, anybody, you can even rise up yourself and say, if you don't be a member of MCP, come 2020, 2030, in front of MCP. It's very open. We even don't know what Panoba, you wouldn't see what in the Dani. Mangora, Cabenao. When I saw many people take over from the president, maybe Alipo Munasana, Minago Kango, Kalachi BCBC, Basi Wango, and Raudineo, Ningodi. So that is also nothing that the Magandes have won. Our guns are 2030, we go 2030 in Eo and Zakabaj, Kodi Kachansi and Zinako, probably wouldn't carry Kachansi, the Calivice. If one Calivice, there is the Comaso Gina, Kanya, or running mate. Yes. Running mate, so the president, Agasanka, Aga candidate, Azenauti, as a running mate. Running as a joke. As a joke was Banisina, Avangalas, Cabanazoko, MC Mumba. Probably, and how many I wouldn't be a vice. I want to submit. Would he vice president, of course, so not romantic. Como vice president, Umakani chance you to running mate. What Zico was a vice president. So Palima. Permutations are big. I mean, the point is, remains I think MCP want to go to Maudindo and try on Hambiri. When you have 7 or 8 people, also for no secretary general, then you just know what we're going to do. But more importantly, is the attraction of the brand that is creating all the things. Chabwino, tibwere kwene kuti malize Mvula. In the gravity training, Abale, Menauni George, zones is the MCP is attracting in Chihuahua, Punjab, Kapenaya, Tidigita Guriba, Mwezumini, Admugira candidate winner, or Zajida challenge Ajawera. Muona Banji, Komaso, Kobosa Bosa, Zigo Merin is Banizambi under democratic dispensation. Kumapesegoti,
zipani ziwiri zitatu zinayi zokha zimene zikukamba za convention kwina kukulizi mukuyipanga analyze bwanji nkhani imeneyi? Ndiyambe kuyankha pano mwachitatu kwinaka. Ndinanena kuyambira kuti MCP is a historical party. Ili ndi mbiri yaitali kwambiri. I mean, it is 60 years old as well, more older than 60 years. Yes. It has been there. Yakakuti chilipo it may have transformed from African National Congress with Africa MCP, kuma it has been there. So it is a historical party. So it is a brand. Antu abadwa analoendesa Japani anaberekana kukaswa MCP and it is a continual system imene akayikupitirira. So mzoona kuti anthu ambiri amene ali MCP they were born from parents amene anali MCP. So anthuwa anakula anaphunzira anaona they were born from these political families. Then anachota chipani chikuti nchari yese si chipani choti the privileged few or the banja rakuti ndimene makhandu usogolera. So they respect belonging to the party, but they also respect the key principles of the party. Kuti ukamuchallenge munthu wina, it doesn't mean kuti iwe akuchosa or akuthamangisa kulibe. You can challenge President Chakwera lero ndifuna ndime nawo. It doesn't mean kuti achakwera chakwiye atenge chindodo chachikulu kuti akumenye nacho kuti iwe usakhale so mchipani mwa. Yeah, so because the party is open, it allows open contestation of positions. That is where the beauty is. This cannot happen in other parties. Kongo esera ndodima atumiza maithiriki makadeti kuti akupanda kuthamangisa iwe kuti awanese kuti iwe ngati ufuna kambe chipani chako, because to them chipani ncha awa and you must belong to this family and you must be coronated or anointed by this family for you to stand on every position, because they will decide how many one carry as Secretary General. So as George said, eventually panopo anthu ambiri anazindikira kuti these family parties si odaririka, because umakhalabe mlendo also in that party. You cannot claim kuti ineyo I'm genuinely part of this party, I will contest, I can also become president, I can aspire to be president, because amaziwa kuti ene ache akupitikisa and ene achewo amaziona zipani zikati mwina ngati private business zonena kuti azigwisa ntchito ngati briefcase mmene mulima ndi chipani ndithandizeni chopezera makobiri kuti mupangerani. Otherwise there would be no reason to kufuna kuti munthu kakamire kuti amene angakhale mchipani must be wanga. That is not necessary. So kuchipani cha DPP chipani cha bili zina, it's because of the founder syndrome, which is killing the democracy many more. And then these founders believe that the worker, anger in this Japan business. Without them, then the history it's because of the same financial problems. And the well wishers. They and mother can benefit your the inclination of candy, every resources. So by always when there's a attraction, this is where we decide what goes and what does not go. So we have very important problem when I go. The Chivaki was on a good kind of MCP goes to most Mangazo at all jam tamangis. The kind of bangas of Funda, come as they would tolerate this person. The best is to take him through a disciplinary process. Otherwise, we can't name him. We tampidikisa kaima platform. Kumanina kutamina kufuna. Panopo kina kwa DBB anapakaso announcement my members of parliament who also are sitting members. There will be no contest. It is something. Kapungu. So kwa primaries. But that's not democratic. But that has been said. So ukara agreement mwana umwewo enache SG. Segregation. Kwa gwanena ndi anzawo wose. Apungu amene anyamula chipani kumene akuyima kusapite ma aspirant.
kumachita kwauza ma district governors ma constituency governor kumene kusapite aspirant komano ndizatupha ufulu wathu, but it will produce independence. It will produce Independence, because independence will stand. They can stay with their party. Yes. But if somebody was already background in Ochuka, Akuzobamba. And basically, ndusakara kuno kushida kutamangisa vantu. How do you do it? Yes. 1 year to go, meaning you're killing enterprise. Whether andafuna kuima, because andafuna kuima Japan, ndekuti yeah, I mean, and quite a fraud because they had to win up Pungo Sana Chabi. They are Apanga imposed on Sana Chabi. Because you are Sana Joga with DB. Yeah, That's not right. That's not fair. That's not fair. So that is undemocratic. It is not democracy. So mwina poti pamakala kuti and some kala censored. Kuti is easy ankora. There is so good somewhere that says Venezuela that should be the policy so that spirit just ankorana. And to say yes, I mean Karanga divergent opinion, they would see what I joke in Japan. That's the problem. No. Chabwino tiyakhalitsa bankhani imeneyo. Program yake ndimene ya Timvetse pano pa MBC Television komanso pa MBC Radio 1 tikumvekanso pa ma community stations. Ine ndi Steven Dagalira ndili muno ndi George Kasakula amene ndithu ndi mkulu wa MBC komanso ndinamandwa potambasula nkhani zimene zochitika mdziko muno. Tilinso ndi bambo Humphrey Mvula mmodzi mwa akatswirinso owunikira pa nkhani za ndale ndiye tiupitirira ndithu nkhani zikadalipo kuchoka pa imeneyi ya maconvention bwanji tilowe tsopano ku nkhani yokhudzana ndi social media. Tikuona kuti yayi m'bado uno nkhani ndithu ndezili paliponse ufalikira social media and kubwera kwa social media kuoneka kuti kwadzetsanso ndithu kawindo kena kamene kausofuna khanga kusokoneza zinthu akuti fake news zimene zikutuluka ndithu paliponse ukati udzuke upeza kuti kwatumphuka zinthu nkhani zimene sizili zoona koma wena akumatha kumazikhulupirira zimene zija. Ndeti naona kuti ngakhale kubomako nduna yofalitsa nkhani amene wantunda Moses Kunkuyu mpaka na arutsa chikalata kunena kuti ayi sizili bwino wakhanga kuti amalawi zinthu zitu zitengera pena. Ndiyambira pamene ku George nkhani ya fake news ndi advent ya social media. How big a problem is it for Malawi? It's a very big problem. Ndiwona ngati kuti wakanga social media idabwerera ife amalawi kuti tizinamizana. Social media nchinthu chabwino kwambiri ndipo ambiri tikupindula nacho. From a media house, we are able to be there and communicate to people in better ways than we used to do kumbuyo kuna basi kuti pa TV pano basi pa wireless koma pano tiliso presence pa social media zinthu zikupita nsanga kankhani yachitika tikutha kuyika pamene popo panopa traditional media mphamvu zopanga break news kapena zolengeza nkhani zimene zinaziluza chifukwa kuti panopa aliyense akhoza mwina ubreaka news komano because ife traditional media anthu amatikhulupirira ndiye ife tikabreaka ife even pa digital anthu amakhulupirira kwambiri kuti nzoona nizo anthu amanena kuti kodi MBC yanena ngati MBC sananene Steve ndiye kuti anthu anena kuti ayi chabodza. The downside of it is kuti social media yo ikutiwononga amalawi ikutipha tikunyozana tikutukwanana tikupeka maboza misinformation disinformation deliberately using maboza aja to deceive Malawians. Ndiye wakafunsa kuti kodi fake news vulo limene ndi vulo lalikulu kwambiri ndipo ndi vulo loti loopsa chifukwa zimene tupangana create pamenepo zoopsa kwambiri zosakhala bwino. Koma chimene chimandipatsa chikhulupiriro chonena kuti amalawi si anthu opusa yayi. Makamaka zimene ndikunena kwa anthu amene pakale pano ali busy unamabodza pa social media apanga zakuti ndakuti chachitika nchakuti amalawi siopusa and that's my hope kuti amalawi siopusa chifukwa ngati alipo ina amakhulupirira zimenezo kumapanga take my decisions chifukwa kuti winawo anamiza bodza ndiye nzomvetsa chisoni we are doomed as a country. So social media to me is a double-edged sword. Kwinaku niyokoma yothandiza kwambiri
imapereka information yomwino kwambiri yatipasadi mfedanga opanga ka business kena owonjezera pamene timachita even anzathu kaya otani maartists machani they are using social media for very very noble intentions and zikuwathandiza koma vuto ndi misinformation disinformation ndende apempha Malawi kuti tisamangokhupera chonse chimene pa social media chinthu bwachiona ngati pa MBC sichinanenedwe nchabodza chimenecho chifukwa MBC kuti nene chinthu ndicho afufuza anyamata ndatsika anathamanga afufuza mabwanawo ndi madonawo achicheka aona kuti nchoona mpepeti machika pa social media zina zimakaza bodza sinufuna ukamba kuti nipange specific examples like ngozi imene atipeza mdziko muno ya vice president 28 zomvetsa chisoni kuti anthu mabodza kunama ndiye kuli ya ndale ngati ya mvula wandanzawo ena oyipa mtima alowererapo ufuna kuti apeze danga kalopeza mavoti kaya ndiye akamanama akuchita encourage mabodza amenewa now to me Malawi tizoona munthu wachilungamo ndi munthu wopanda chilungamo munthu wopanda chilungamo ona mabodza cholinga choti apeze support yathu choti timsupportere njani tisapoti munthu wopanda chilungamo chifukwa chinthu ngati munthu wosanena chilungamo ndefe kumola izi ndiyo tizoona chifukwa kuti wina afuna atengepo advantage ife kumasapota tikatere tafeso tikulakwitsa mwina ndisire pompo Steve chabwino amvula nkhani ndimeneyo anzathu andale akuti ndamene mwakangalika atu ndi social media peddling fake news yes lies kuti bwanji nezo ndiyankhulepo in agreement kuti social media ndi chinthu choti chinabwera chothandiza kwambiri and basically chathandiza in whistleblowing in controlling certain extreme values and views I think mbali zina zothandiza kwenikweni koma tsopano ngati the other side of the sword ndoti it is being abused kwambiri osati ndi anthu andale okhayayi ndizo sanende akasakula choti pali anthu sinasiye anthu andalewo ndi alipo ena amene amapanga use social media ndi kuti anyoze anzawo koma ndale aulipira ndalama ulemba anthu unazachine mabodza kuti pali ena amene kuti andale wena siku lina lizakambe nkhani imeneyi kuiyamba ngati topic amene anthu ali ndi anyamata amalipira kupanga msonkhano koma kwa iwo they specialize on kutulusa fake news zonama against mwina president propaganda yoti against the president amene kupanga rage zinthu zosakhala bwinobwino zina zake zotukwana zina zosakhala bwinobwino they will hide. Unfortunately, most of such individuals ena are ku diaspora then adathawa kumalawi kuno because of other reasons yes ena anapita kunja ukafuna green pasture no because kwa alipo wena amene anapita kunja kuti mwina anali ndi milandu ina anapa mwazina ndizina anatawa so they are waging crusade against the sitting government kulimbana nako ndi kulankhula kudziwa kuti malamulo sangagwire malamulo akumalawi sangapeze nsanga so alipo they hired assassins onena zoyipa and they will write something ali mtima guru kungona kuti chinthu chachitika they will even create a story kuipanga kuku at 4 a.m. ndoti imene jathamanga nayo the whole day the whole week mudi anthu ena ma professor George yes they are also part of it in maforum ena ma professor nditu alipo anthu awozindikira kwambiri alipo spreading misinformation and disinformation wango chinthu chimene chili chaboza they will say it and I'm not saying all anthu alipo ena who specialize in fake information because muntima mwawo they are convinced beyond measure kuti uyu si wabwino uyu ndi msogoleri chikoti samachokera kumudzi wathu ndi woyipa uyu ni msogoleri poti mwina sadachokera kuchipani chathu ndi woyipa kuiwala kuti this country belongs to everybody msogoleri akasankhidwa ndi msogoleri waliyese in a normal country masankho amachitika once every 5 years immediately after 5 years all of you are supposed to move in one direction kugwirizana kaunali president wapuma muthandize amene walowa mbwalo muja
chikwa because iweso siku lina wako azakhaso mene mujazaso chithandizo cha anzake so kugwira na manje but you find that ifeyo kunoko people will not accept kuti sopano president ndi uyu and they will make sure to show the world masupporters awo kuti amene musampange respect ngati president so zimene zijamwina they will also create misinformation, disinformation. What is worrying George is the crusade imene zibani zina amachita kugwirizana. I'll not mention the party today, but I know of a party chinali mboma chimachita kulumbira kuti ifeyo tilibe responsibility yonena zabwino za chipani chimene chilipo and they're saying tizinkhani zoipa zonsezo tizilankhula every day. You must talk ill of a sitting government and create stories. That some politicians will also create stories and those sitting around it, they'll be able to create conspiracy theories that they'll piece them together. Panga connect that corner to that corner to that corner. Now, and they are not privileged to have information or cross-check information. Now, when it comes to an election, people can specialize on disinformation, and a good government would lose because disinformation. The many have into good zikari. Na nani mboma mwemo zinali nduna, but they now come up disinforming people kwa usa zindu. Many more ndinama ngati chimene chindine ndigwesa so ndine kwanga ndintuma kuti unaika mo chintuma pakala chituma ngati ungapange bwanji unena kuti ine ndinapo pa chimene chindine ine so ndachikwesa ndineyo upanga bwanji ungapange sisi choncho yaya and greed because chikukuwawa kwambiri sada kupase unduna or ada kupanga drop ngati unduna so where you think this is not nationalism when you fight for change makama casualties you're not all going to benefit and it is not true to say because you will not take an arm in the fight therefore you must be rewarded if you are not rewarded it means that thing is bad choncho yeah thank you timo choncho siwabwino sakale choncho Malawi Chabwino, program yake ndimene Timvetse kuchokera kuno ku MBC Television komanso MBC Radio 1 tikutero kuti mukutimvanso mukutitsata pa ma community stations osiyanasiyana komanso MBC Digital mukutonera pamenepo. Ine ndi Steve Dakalira ndili muno ndi Bambo Humphrey Mvula komanso George Kasakula kusanthula zina ndi zina nkhani zikuluzikulu zimene tituzamanga nthenje titseke titsendere nkhani imeneyi ya fake news iyi. Tinene ndithu mosabisa kuti social media yachita break ndithu boundaries zimene na muya George kuti ayi anthu tima business tikutukuka tikumataso kumalumikizana ndako diaspora ndiwena koma ndithu ichi chimene element imene iyo sokoneza wanthuyi nkumada about zikukhala bwanji ndikuti kapena malamulo amene amachita guide zimenezi ali ndi nthenya pena pake kapena kuti ayi kumakhala kuti kusavuka kwa Malawi malamulo sali ndi nthenya yayi Amalawi tinathamanga tinazindikira nsanga kuti social media ngati sitipanga kuti tipange regulate tizibwereka tokha dayika malamulo bwinobwino 2016 malamulo alipo vuto ndira kuti Amalawi nthawi zina limakhanga kuti chimene tikufuna sitikuchidziwa kwina koseko kuli ma regulations a social media tinayika cyber security whatever law tinapanga pasi that law imaletsa munthu kunama kunena chinthu chonama namizira iweyo Steve kana namizira Mvula kupanga audio kuyika pa social media ndi mulandu apolisi akadagire ntchito yawo ife tikuti yayi zimene zoyayi nanga bwanji freedom of expression but freedom of expression sigwirizana ndi kunama freedom of expression ngati unati zoona you're commenting on something you're giving your opinion based on some established facts nobody is going to bother you because koma ngati ufuna uname because andala kutuma kapena weyo mtima wako ni wopweteka ziyama kama Vlazicha kuti mwina president amene alipo uyu sumamufuna futi sokwa kwanu kaya pazifukwa zina kaya zifukwa zimene andala akupatsa kumanena kuti ifeyo ngati opposition sizeno kamba chilo sichabwino chaboma then there's a problem and I think a policy ayina kuti they should move in and do their job as per the law lamulo limapanga toka
ndio mazadaba kuti even fair media tili on the forefront, you know, no, loipa nafeso we are saying that not because mutu mwathu muli bwino koma foti ifeyo mutu mwathu mwina situkondwa ni boma ka situkondwa kana police ka situkondwa kana ndani zimene kuti kweteka Malawi upeza kuti civil society awubakira kuona mabodza a president wina azinama azatuwana azinyoza azanamizira mabodza kuti na amene apha vice wawo. Those people, they should account for those things that they are saying. Civil society, no, musabange zimenezo. Hey, musatani. Do we know what we want? Tikamaka malamulo. We know the good thing. To me, I believe but when the police are simply, you know, applying the laws, because at the end of the day, society must be orderly. Fake news is bad. Fake news is mwina akamagamba za mtu wina oti sumuzo simbalo wako. Koma when it's about you, so when someone creates things and lie about you, zimapweteka because zinduzuma kama zoisa manyazi kapena zabodza, even iweyo ngati munthu, your dignity is lowered. Is lowered in the eyes of, you know, right thinking minded Malawians. So sizabwino zimenezo Amalawi tizizanywe kufuna komaso tikamaka malamulo tizoti malamulo timayika ncholinga kuti tiziteteze ngati dziko tikhale ana orderly society. Also society you full of gospels, full of fake news, and then we think we are going forward. We think that's freedom of expression. It is not freedom of expression. Ndi mabodza amene. Chabwino amvula. Akwenditu ufulu umakhala osiyana tili nawo umayinaso usenze ndi udindo wake ukhalepo kaya freedom of expression kwina kumadziwa kuti ayi uli ndi udindo muyimalize motani nkhani imene ya fake news. Kwa George ne maseka pamafuna kuti ndiseke. Yes. Kuti you know and in brief nkhani ya social media ndi yabwino. Koma the level that we are trying to achieve now, the new high, we are using my audios and we aim at other individuals because of our personal frustration. If we claim to have contributed to Zabiri, and they panopo to go na kuti ya basi poti visana tikanizile unduna, you can only have very few undunas out of 18 million people. Not everybody can be minister. It's not true. So to hate somebody, a president, because he's a president, because he didn't come from your home or from your party, it is evil. Ndu kusakandi timabwina. Komaso kukaa frustrated because I fought for change. Because I wanted personal gain or personal glory is equally wrong. Or to use social media, kutukwa na muntu wina, utumiza VN, madijani, unyoza muntu wina, sizi makara bwino. And then when our police crack the whip, we want to go to the first person to react, the leader of opposition. The first person to react, the spokesperson wachipani china chake ukanga antu mwambi wanu jadi manena ajewa kuti ukafuna kuzua mwenajua garo Ngendi akalira wina mwangenderaji wakena chuma wona kuti amena kutamanga kuyamba kulankula ndana maromba abo labo ndajo Japan babwera baje bakaso wina badru konkani ino mukuyiona kukalawe ayo mupanga zako ino mukumanga abantu kwambiri ili and remember about 14 years ago, they arrested in one term 300 people. Sitting in front of Wigamba, soon as they come. And to Anachosa and to Apiri. Am I one and sang? What happened? What were they doing? Are they saying you are a panga? I'm a panga, I'm a friend of cowards and when? Because by Malamoro, let's follow Malamoro. I think we remember with the police as a open. Let them do it fairly, and they should not look at faces, they should not look at the color of the party. Must be actually measured the same way. Because we cannot have a country
which specializes on fake news. Kuti tizipisa maina anthu, mbiri za anthu, kunyoza basi, kulankhula nkhani zosakhala bwino bwino, amene aja magona akhapo ayeretsa. Ndikagulire bana. Chilo peno. Ndikagulire. Anyway, that's personal. Tingoichosa tapanga kuzindiro zathu. Yes. Koma ndionera kuti si bwino kumalankhula za chipongwe za anthu, kakulankhula kunyoza atsogoleri anzanu, kukhala ndi kamtima konena kuti tipange haya anthu azitukwana munthu wina. Supposing iwonso anthu aja akatuma anthu awo. Yes. Azikutukwana. Ubwezera. Ubwezera. Will not have a country. Will not have a country. Will not have a country. Because even these people have got supporters. If these people, I mean, briefly, if these people, kaja kwera uja, mainyosa, Yesu apange auze ma trupi yake. Basi. Weatherland. Fire. This country will be, what is the end game? What do you want to achieve by kunyoza muntu wina? So obviously they must understand that every person are in the support base. If that person na Yesu atakusanzani inuyo kuti apange unleash that support base, inumkhalapo. Usimukhalapo tu, because you have got more skeletons than the ones that you are arranging Tanzania and nazo. So I mean, so let's not use social media negatively. Kumaso inuyo kula media houses. Please, can separate between fake news and the zona. Your job is to provide the truth, dig the truth, look for the truth, look for whatever is the truth. Whether you're late, but come up with something that should be available. Yeah. Chabwino, ti mwere madzi pang'ono, ti khale tikubweranso posachedwa apa, nkhani ndithu imene timalize nayo. Tipita ku immigration, tikangozungulira kuti kuyenda zotani ku Blantyre kuno ku immigration. Khani pomwepo program yake imene ya Timvetse pano pa MBC television. Chabwino takulandiraniso programu ya Timvetse pano pa MBC television. Zukanga kuti nkhani zidakoma. Tinanditu pano tachedwapo ndemeti kuti aiti loere ku immigration unthawi kanga yachita njiro. Komabe tingochita ngati modutsira nkhani njonena kuti ari ku Blantyre kuno ma passport ayambeso ku printer lachita lomweli. George, in 30 seconds. Quickly, ineyo kuwapempha anthu amene amkuchita ku immigration kuti mwaitsa manyazi boma nthawi yayitali. Immigration the service organization yota Malawi, among the many things zimene amapanga azikakoma passport. Miyezi yapitayi sizinali bwino yayi. Ndiye mwaitsa manyazi boma, mwaitsa manyazi a president. Zimenezi ndiyo nkhani imene Malawi amafuna kuva kuti kodi ku Blantyre anthu ma passport tiyambali tutenga if amene makhala ku Blantyre makhala ku southern region nanga ku Mangochi ayambaliti ku Zuzuso ayambaliti zimene Amalawi akufuna. So after Blantyre funso lakuti nanga Mangochi nanga Nzuzu, because we want full service should be resumed. Imene alili kale ibwerereso yonse bwinobwino. Zitoporopo zimachita ku immigration, I think Amalawi zatitopesa zambiri zachitika pakati pa kuti zonse zikhala bwino. So ndiwayamikire kuti Blantyre ayamba komanso asaiwale Nzuzu asaiwale Mangochi. Chabwino. Amvula timalize mota. Ine ninganene kuti kuyamba kupanga print ma passport ku Blantyre chikhacho mchamo mtengo patali kwambiri. Ndizoona kuti zimene zachitika ku immigration the past 4 months, 5 months sidakhale zabwino, and unfortunately zonse zikuchoka pa inefficiency, inability, lack of coordination ya ku immigration zikako pa desk ya president who is mwina several miles away from the decision making ya day to day ya immigration. So they are being used because obviously one sees
sabotage. One sees individuals that would want kuti mwina anthu ena who owe their presence of migration through some structure elsewhere, the hidden hands zimene zikutuluka kwambiri nkhani imene mpaka kumakapanga demonstration on behalf of migration. That is strange, and the individuals go carry. So to me, I hope progress when you have recorded you carry and you are employed to work, you have been paid. Mandayo say Malawi some passport, so you should understand kuti ntchito zina zimagwira bwino koma ya issuance of passports imene drama zosaina kulandira because production yake sikulibe and there has been no effort kuti uza Malawi kuti zienda choncho and ziyamba apapo. I don't think the problem is insurmountable. Those things concern. So let's say zikoma kwambiri mwina Thursday tikamapanga program mina we'll be able to recap kuti immigration ijazona hadi zinthu zamba motari. Ndathokoza kwa basamvula kuti munabwera program ya lero. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Ndithokozesa kumene kujongo chikasabula kuti tinali modzi program iyi. Zikoma kwa basi. Zikoma kwambiri. Bwanji omvera lero lino tisiyane pamenepo kuchokera kwa ine Steven Dakalira komanso kwa anzanga onse kuno ku MBC makoma nonse pitizani kuonera ma program pompano pa MBC television. Zikoma. The coral within 400 meters of the vessel has declined.